Sakantina salam, ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-o na·song nikangskana gita man·gen. Uan dariboko ia somoini bako trend ong·enggipa ba viral ong·enggipa video-ni gimin. Maina ia somoini bako dingtang dingtang social media-rango an·ching niksona gita man·enga trend ong·aniko ba viral ong·aniko. Una skang na·song sakantiko anga mol·molna gita kusi ong·bea. Jerangan na·song Gabel Mix channel-ko na·song subscribe ka·kuijachim subscribe ka·na gita man·gen. Ian Garo Mix local-ni channel ong·a, Chong·motin Trin Momin-ni channel ong·a. Link-ko on·ata description-o re·angbo aro subscribe ka·atbo, maina bia gital channel-ko kuliaha, uni gimin na·songni support-koba nangenga, na·song sakantin support ka·atna gita gualpanabe. Da·ode nibo ian dariboko re·angjokode, daribokode mingsade mingsa trend choliaia, viral ong·aia. Gimin dariboko chrokgiparangde. Ia somoini bakoba jean dariboko chrokachim, ian na·songna video-ni clips-ko anga screen-o mesongatenga. Ia video-on ia somoini bakode bilongen viral ong·enga. Dikimina mitamrangde WhatsApp-rango status donan, Facebook-rango upload ka·an, dingtang dingtangma bilongen viral ong·enganiko nikna gita man·a. Maina inoba viral ong·naba krajok, maina indita mande mo, wilwilpile mande donga. Uano chroka ramram ka·donganiko nangjawa, indake chroknade mo, bilongen ka·donganiko nanggen. Nigimin ua me·chik bilongen ka·donge chrokaha. Nigimina bang·a manderangko namnikahakon, uni gimin manderang share ka·ririkenga. WhatsApp status-rangoba niksona gita man·enga. Bilongen ia somoini bako viral ong·enganiko niksona gita man·a. Na·songara nikama nikujama comments-o comments ka·atna gita gualpanabe. Aro na·song ia video-ko na·song music gnang nina gita sikenchim ong·ode, git gnang na·song nina gita sikenchim ong·ode, description-o anga link on·ata Telegram channel-ni. Ua Telegram channel-o na·song join ka·bo. Maina inoba anga uano upload ka·atgen full video-ko ne. Una agreba na·songna dingtang dingtang benefit-rang donggen, Telegram-o na·song join ka·genchim ong·ode angni Telegram channel-o. Maina inoba jerangkon anga YouTube-o upload ka·na gita man·jachim. Maina YouTube-ode community guideline-rang dongaia, niamrang donga mo, uni gimin upload ka·na gita man·ja, badiabarangkode blur ka·na gita nanga. Uarangko na·songna anga angni Telegram channel-on upload ka·aigen, jerangkon blur ka·na gita nangachim, uarangko blur ka·gija mo. Uno na·song nambate nikna gita man·gen. Maina mitam mitam manderang comments ka·a, uni gimin maina video-rangko blur ka·a, uni gimin blur ka·na gita nangaia ne. Nike sigipa manderangkode ba nike an·chi nikgiparangkode blur ka·na gita nangaia ripengrang. Nike mina na·song free ong·e nina gita sikenchim ong·ode Telegram-ko join ka·bo, description-o link-ko on·ataha. Uano na·song anga upload ka·gen, mamung blur ka·gija. Unode na·song namenba nina gita man·gen. Ia somoini bakoba na·song jerangan join ka·kuijachim join ka·bo. Maina inoba anga uanon upload ka·atgen full video-ko. Iarangsanchim, video-ko namnikgenchim ong·ode share ka·atna gita gualpana.